Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan. Pengarapen kami kam kerina kekelengen kami lit i bas kejuah-juahen, bage pe i bas pengarapen si nteguh man Tuhan. Terpuji gelar Tuhan banci sibengketi Pekan Keluarga wari si pepituken enda, e maka i bas kita ngorati Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, bekas penaruhkenNdu enggo kami banci bengket ku bas Pekan Keluarga wari si pepituken enda. I bas wari enda pe ate kami tole ipegegehi Tuhan kiniteken kami, gelah tetap ngasup kami nggeluh jadi jabu kalak si erkiniteken si ngena ate Tuhan. E maka Tuhan si peteneng tendi kami, si mereken pemeteh dingen kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. Suruh-suruhenNdu pendeta kami pe demi alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ersumekah ia, mesukah iakap kami ngangkaisa, dingen erpaguhna kiniteken kami. I bas Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi, i bas wari si pepituken enda, erpalasken Kitab Lukas, bindu 19, ayat 1 seh 10, bagenda kata Tuhan. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e, nina, "Kesilang ia ku rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sebab Anak Manusia isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas wari si pepituken Pekan Keluarganta enda, e me kap jabu si nggeluh i bas keselamaten. Ngerana kita kerna keselamaten, kekelengen ni Tuhan, kerina kita banci ikataken tujunta kal guna jadi kalak Kristen, ntah pe pengikut Kristus, e me kap gelah kita ndatken keselamaten. Keselamaten e, keselamaten i bas kegeluhenta si genduari, bage pe kenca kita mate pagi, kita ndatken keselamaten, e me kap kegeluhen si rasa lalap. Dibata la erngadi-ngadi nelamatken manusia, si kin i bas paksa si enggo lewat, Dibata enggo ncidahken karya penyelamatenNa, arah Ia nelamatken kalak Israel i bas erbage-bage kiniseran, mereken AnakNa Yesus Kristus guna nebusi dosa manusia. Bage pe, kekelengen ni Tuhan, Ia pe nikapken keselamaten kegeluhen si rasa lalap i bas paksa si perpudi pagin, si la sieteh katawari. Janah la terjeng si e ngenca, genduari enda pe Dibata tetap nelamatken manusia alu mereken gegeh, kepentaren, kiningasupen guna ndalani kegeluhen si idalani kita gedang-gedang wari. Ertina si tuhuna, maka kita enda secara otomatis kita kerina kalak Kristen enggo iselamatken, sebab dareh e, kesah e enggo mambur guna kita. E maka, guna nggeluhken keselamaten enda, e ka me jadi perjuangen kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Persoalenna, Lit denga ka nge kalak Kristen si enggo ndekah ia jadi Kristen. Nini-ninina nari enggo jadi kalak Kristen, tapi lenga lit perubahen si signifikan i bas kegeluhenna. Lenga bo ia ngasup ndalanken si ngena ate Dibata, ia kalak Kristen, ia kalak si tutus ku gereja, tapi kekelengen ni Tuhan, perukurenna, pengeranana, perbahanenna, pelin-pelin ka nge si la ngena ate Dibata, erdahin ia alu taki pacik, turah lalap cian ate i bas ukurna, dingen adi lit kesempaten, iusahakenna guna ndehken kalak si lemah. Bahkan banci-banci saja i bas jabuna pe la lit kedamen, la lit ketenengen, terjadi kinilaadilen. Engkai maka bage? Padahal ia enggo ndekah jadi kalak Kristen. Kemungkinen kekelengen ni Tuhan, kalak si enggo ndekah jadi Kristen e lenga pernah ngenanami perjumpan secara pribadi ras Yesus. Ntah pe lenga jelas itandaina ise Yesus e. Alu pertendinna ialokenna, seh maka jadi perubahen i bas kegeluhenna. Sedekah enda ku gereja ertoto rende ersembah man Dibata, si e kerina ianggapna terjeng kewajiben rutinitas, seh maka kerina kegiaten-kegiaten gerejawi la maba perubahen man bana. Erlajar kita arah Sakeus. Menarik i bas teks Alkitabta sekali enda, Sakeus. Ia sekalak kepala pemungut cuke. Adi ikataken kepala pemungut cuke i bas jamanna kekelengen ni Tuhan, ia cukup isegani, isegani dalam arti ibegiken katana. E maka asa kai nina cuke si harus ipungut nandangi rakyat, asa e me harus ipungut anggota-anggotana. Bahkan kekelengen ni Tuhan megati saja ilakokenna pemunguten cuke e ntah pe aturen jumlah la sue ras kearusenna. E maka kekelengen ni Tuhan banci ikataken Sakeus i bas jamanna tuhu-tuhu ia sukses. Melala senna, ia banci ikataken sanga si ndai kalak erpangkat yang memiliki peranan penting, si kin katana ibegiken. Tapi i bas kesuksesenna e pe kepeken, nterem ka nge bangsa ntah pe rakyat tupung si e si ngenanami penindasen. Seh maka kekelengen ni Tuhan, nterem kal kalak rate nembeh man Sakeus. Menarik idah kita i bas teks enda. Amin la gia Sakeus bayak, sukses, isegani, tapi lit iakapna si kurang i bas dirina. Lit denga iakapna si lenga serta i bas kegeluhenna. Ya. Labo erkite-kiteken nembeh ate kalak ia maka lenga malem atena, tapi lit denga iakapna lenga dem i bas ruang hatina. E maka kekelengen ni Tuhan, la lit kedamen, idaramina me kedamen e, si erbanca malem atena. Menarik iakap kami maka ikatakenna i bas teks enda ndai, ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e. Idaramina Yesus. Mari sigar-gari pusuhta. Ya, i bas situasi kegeluhenta si genduari enda. Susah ntah senang la gia kegeluhenta gundari. Enggo nge malem ateta. Ntah lit denga ka kekosongan di dalam hatita. Melala pe senta, sikap pe jabatenta, ya, nterem pe anak jabunta, tapi masih ada kesepian-kesepian dalam hati kita. Atau bahkan ketika kita mengalami penderitaan, perbeben berat i bas kegeluhenta, kita mengalami kesepian di dalam hati kita. Ya. Enggo nge pernah sidarami Yesus e? Ya. Adi lenga, mari erlajar kita arah teksta. Kita berusaha untuk mencari Yesus, menjumpai Yesus secara pribadi, sehingga kita semua disegarkan, dikuatkan, dan disempurnakan kebahagiaan kita, kemalemen ateta oleh Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas Sakeus ndarami Yesus enda ndai, lit tantangen si man alankenna. Teks enda ngatakenca maka dagingna gendek, ya, kulana gendek ia la gedangsa, dingen tupung si e kekelengen ni Tuhan, nterem kal jelma arah lebena si ngolangi ia guna ngidah Yesus e. Mari sibayangken, bage teremna jelma ngenen Yesus e, dagingna gendek, tentu la lit, la banci idahna Yesus e. Tapi menarik, ya, kekelengen ni Tuhan, Sakeus la patah semangat. Ya, idaramina solusi, kekelengen ni Tuhan, inangkihina batang kayu. Siidah i jenda maka perjuangan Sakeus enda labo gelah enggo, tapi Sakeus tuhu-tuhu total. Kalau memang tubuhnya tidak mampu untuk melihat Yesus dan banyak sekali yang menghalangi dia untuk bisa berjumpa dengan Yesus, dia memanjat pohon. Ikatakenna i bas bahan oratenta. Ya. La ia nggit ihalangi situasi i bas ketedehen atena, kerincuhen tendina guna ndarami Yesus. Ya. Semangat Sakeus enda pe jadi sada usihen ka man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Uga Sakeus ketika dia ingin berjumpa dengan Yesus, dia tidak mau kalah kepada tantangan-tantangan yang menghalangi dia. Megati saja i bas kita ersura-sura ngerembakken dirinta ras Tuhan, erkiteken kesibukenta, kinilatihen daging kulanta, maka lanai kita sempat mperkuanken Tuhan i bas kegeluhenta. E maka kedungenna, i bas iidah Yesus Sakeus ndai, ikatakenna, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Ya. E maka nusur Sakeus, kekelengen ni Tuhan. Menarik maka kerina jelma jungut-jungut, wajar ya, kerina jelma jungut-jungut, sebab ietehna Yesus e raja, engkai maka Sakeus idahina, ia kalak perdosa. Tapi nina Yesus ngaloi i bas ayat 10, "Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Ya. Begitu banyaknya orang, dan Sakeus kepala pemungut cukai, si kin i bas masana, i bas zamanna melala kal kesalahen si ibahanna, tapi padanyalah mata Tuhan tertuju. Erkiteken Yesus reh ndarami kalak si papa. Kekelengen ni Tuhan. Mungkin ada di antara kita yang merasa kita tidak pantas di hadapan Tuhan. Entah itu karena kesalahan kita di masa lalu, entah itu karena perbuatan kita di masa kini atau kondisi kita di masa kini. Entah itu karena apapun, tapi kata Dibata enda mpegegehi kita, Anak Manusia isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. Ola bene semangatta. Kepeken ketika kita memiliki keinginan hati, ketika kita memiliki ketulusan, ketutusen guna ndahi Yesus e, adi si lebuh Ia, ibegikenna kita mis idahina. Seperti apa yang dilakukannya kepada Sakeus. Ketika Sakeus hendak melihat Yesus, mata Yesus tertuju kepada Sakeus dengan ikatakenna, "Nusurken, pedasken, ateku kesilang ku rumahndu." Kekelengen ni Tuhan. E maka nusur me Sakeus. Nusur Sakeus, italangina rumahna, ipediatna Yesus bengket. Si menarik, labo rumah Sakeus ngenca italangina, tapi ikut ras keluargana, ras pusuhna, italangina kekelengen ni Tuhan guna ngaloken Yesus e. Ya, kita melihat di sini Sakeus didatangi Yesus atau berjumpa dengan Yesus bukan hanya sebagai formalitas atau kewajiban belaka. Tetapi lit je kesungguhan hati, lit i je kekelengen ni Tuhan, keriahen ukur ikatakenna i bas teksta, seh maka kekelengen ni Tuhan ikataken Sakeus, maka nina, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, adi lit kalak kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Yang dulu Sakeus ini bisa dikatakan dia keji, tidak punya hati nurani, dan dia tuhu-tuhu serakah dengan memungut cukai sesuai dengan keinginan hatinya. Bahkan orang-orang kecil pun dia tindas, tapi kekelengen ni Tuhan, kenca ia jumpa ras Yesus, ada perubahan kehidupan. "Setengah i bas ertaku kubere man kalak musil," si kin ieteh kita, kalak musil la ngasup ngulihken pemere e man banta. "Dan semua orang yang telah ditipunya empat kali lipat kubereken." Rugi situhuna usaha si enggo ibangun Sakeus ertahun-tahun dekahna adi siukurken kekelengen ni Tuhan. Ya. Tapi si e kerina menurut Sakeus la lit ertina, Ergan hubungenna ras Dibata e, asangken kerina kinilitenna e. Itandaina Yesus e tuhu-tuhu erkeleng ate man bana. Mbelin kal tuhu-tuhu perkuah ate Yesus e kempak ia. Seh maka nai ia nipu, idehkenna kalak, genduari ia erkeleng ate, genduari ia perkuah, genduari ia melumbar. Terjadi perubahan hidup. Begitulah Sakeus diselamatkan. Tupung Yesus reh ku bas kegeluhenna, bengket kesilang ku bas rumahna, ia iselamatken dingen lit perubahan si jadi i bas kegeluhenna. I bas temata ndai jabu si nggeluh i bas keselamaten kekelengen ni Tuhan, e me kap kepeken antusenna jabu si ngaloken Yesus i bas geluhna. Ngaloken Yesus enda labo terjeng formalitas ntah pe kewajiban, rutinitas, ertoto, rende muji Tuhan, tapi tuhu-tuhu nggejapken keleng ate Tuhan e, perkuah ate Tuhan e i bas kegeluhenna. Nggejapken Yesus enggo nelamatken kita. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas Yesus enggo nelamatken kita si ngejapken uga Ia natang-natang kegeluhenta, mereken kesahna darehna guna kita, e menjadi penggejapen pengalamenta pribadi ras Tuhan. Seh maka jabu si enggo iselamatken nggeluh i bas keselamaten ningen e, e me kap ngejapken uga pendahin Dibata pe nelamatken kita i bas biak kerincuhen daging nari, ku bas biak Dibata. Nai kita nggeluh i bas biak kerincuhen daging, genduari kita nggeluh i bas biak Dibata. Si e kerina kekelengen ni Tuhan adalah perubahan. Itulah keselamaten. Keselamaten e ibenaken i bas dirinta, perubahan e i bas dirinta, dingen perubahan e pe i bas jabunta. Erlajar kita i bas bahan oratenta ndai maka isuruh Dibata Jakup ku Betel guna nehken persembahen, tuhu-tuhu Jakup patuh man Tuhan, dingen ras isi jabuna pe isuruhna guna nadingken dibata-dibata si deban. Ya, iahkenna keluargana. E maka, jabu si nggeluh i bas keselamaten enda antusenna tole e me kap jabu si kin i bas jabuna tidak ada lagi toleransi terhadap dosa. Ya. Sakeus ngasup ia selamat ban ia jumpa ras Yesus. E maka kekelengen ni Tuhan, guna banci kita ndatken nggeluhken keselamaten i bas jabunta, penting kal iakap kami, kita latihan, ntah pe belajar untuk merenungi, nggejapken perjumpanta ras Yesus i tengah-tengah jabu. Banci memang e silakoken alu ertoto, rende muji Tuhan, nuriken penggejapen, tapi si bagesna kal e me kap perenungan. Kita biarkan, kita buka hati kita untuk Tuhan menyapa kita, untuk Tuhan mbengketi kegeluhenta, seh maka tuhu-tuhu sigejapken kal keleng ate Tuhan e kita secara pribadi. La arah kai si ikataken kalak ngenca, la arah kai si ituriken kalak ngenca, tapi arah pengalaman kegeluhenta, Tuhan sigejapken tuhu-tuhu erkeleng ate. Keleng atena e me jadi palas man banta guna banci nggeluh i bas keselamaten. Guna banci kita nggeluh i bas keselamaten i tengah-tengah jabunta. I ja tep-tep anggota jabu si bengket ku bas anggota keluarganta, ia tuhu-tuhu ndatken keleng ate Kristus, si la mengarapken balas, si nggeluh i bas kedamen, si nggeluh i bas keadilen, ibegikenna keperlun, memahami situasi isi jabu, seh maka keadilan, kedamaian, kebahagiaan nggeluh i bas jabu. Itulah keselamatan. Dan itulah surga, iakap kami kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita enggo 7 wari dekahna erpekan keluarga enda, iajuk kita tole enggo nikapken isi jabunta ngalo-ngalo kerehen Yesus e. E maka, mari, kekelengen ni Tuhan ras isi jabunta kerina kita, sitalangi pusuhta, guna ibengketi sura-sura Dibata, dingen alu dem penggejapen perenungen si gejapken keleng ate Dibata e. Seh maka jabunta tuhu-tuhu nggeluh i bas keselamaten, biak-biak si la ngena ate Dibata, Kerincuhen daging si enggo jadi kebiasan i bas jabu, e sitadingken, tapi genduari biak-biak Dibata e sigeluhken, seh maka jabunta jadi kesaksin i bas kegeluhenta. Selamat nggeluh i bas keselamaten Dibata si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo mpegegehi tendi kami. Malem ate kami, kalak perdosa kepe si idarami Kam. Kami kerina, ate kami Tuhan kesilang ku bas jabu kami. Ate kami Tuhan ngubahken kegeluhen kami, si kin i bas kerincuhen daging nari, bengket ku bas sura-suraNdu. E maka demi kami kerina alu kuasa Kesah Si Badia, pegegehi kiniteken kami, gelah ngasup kami nggeluh i bas keselamatenNdu. I bas Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin.